Chini koktwma nai tongnai takhuk tei bukhuk song haino hai nongno lamjak sogo, sanja jorao. Takhuk tei bukhuk song chwng tak phai sok phaijak, Longtrai Valley ni Solengta bazaro. O lockdown jorao bui baksa mask use khaiya, hingke 144 curfew jari tong phano duanogo borok bir, oborokni bagwi chwng tabuk norokno phunuknani chwng chaitogwi tongo. Chwng tabuk mankha hingke chwng police proshashan ni bai chwng kok sanai. Chwng police proshashan bai kok sanai. Chwng tabuk. Sir, Solengta bazar to kwbangma mask rok use khaiya, duan rogo bo, duan malik rok use khaiya. Hingke oboni beparo nwng tamo sana muchung sir? Chwng to jotono sajakno swkang bari abo. Joto saimano abo to, mask thepa nango. Kai saimaya baksa ba tamo bagwi thepaya kosto rwngjakha, haiphano kosto phano ma thepanai. Hingke abo chwng to saino tongo, hingke onek bar no fine, mask ni fine jotono najakha. Hingke abo borok bo nije hoite bujina nango. Mask rok thepana nango. Tai nini social distance maintain khe cholna nango. Abo tabuk sabo siya tongo, jotono saimano. Haira borok siwi tabuk amhai khe cholikha khe chwng to chini kam samungno khai tongo. Chwngbo chini mote chwngbo direct action naimaya, chini authority ni wngkha nango. Hingke sir, chini mampli o to kwbangma kwsaka, tabuk 144 curfew jari to tabuk 7ta ni simi. Hingke hai phano duan rogo borok bir oborok hai nukha chwng. Hingke duan malik bo mask rok use khaiya. Hingke chwng thangwi bongno interview nakha hingke borok sao chwng tamo mask thepanani. Onti rok hinwi sao borok. Hingke oboni beparo tamo sana muchung sir nwng? Abo to naidi ta, abo to chini, abo je naiwi nugwi authority je wngmani abo twino wngnai tabuk. Abo ani hoite ba ang directly action naimaya. Je rule o tongmani hoite action najaknai. Naino tongo. Hingke baksa baksa omo hai to kwcharo amo hai onek no miss wng thango, amo hai ta. Hingke sir, tini diporo bo kaisa, tini diporo Moina bazaro kaisa mampli chini oro kwsaka, Solengta PS ni no bo bini thani number plate bo kwrwi, bo mask use khaiya, bo dukan achugwi mobile thwngwi tongo. Hingke oboni beparo bo nokni, mane police proshashan se mask use khaiya hingke tei bui bahai khe use khaisinai. Hingke obo khe tamo, mane sanai oboni beparo? Ang je nukma to khai tongo, hai phano tini sabo obo to ang saimaya. Hingke abo bobo tabuk to emno sal tungmani. Hingke kisa ni somoi ni bagwi, jora ni bagwi de bo mask rok khe close khe tonkhe saimaya. Hingke aborok bo amhai mung swngwi mano. Thepana to nango, hingke thepama nugo no, ang jotono thepama nugo mask. Aswkno ta. Mane chwng, mane bono chwng prai 15-20 minute chwng bono follow khai tongkha, bo mask use khai na haino, hingke bo twi botol bo twijak. Hingke twi nwngwi bo haino twi botol tonwi rikha, ulo khai prai 15-20 minute hai bo mask use khaiya haino tonwi rikha, bo haino mobile thwng thwng tongkha. Ulo khe chwng bono thang interview naikha, log logi no bo bini thani, bini oro number plate bo kwrwi. Omo hai. Hingke obo ta police proshashan se omo hai khe mask use khaiya hingke public tei mane tamno wngkha follow khaisinai. Police rok se kwrak je naimwthang rok se tabuk kwrak borok kunu action naiya hingke tabuk public rok bo, borok bo wngkha care khaiya khe tongnai borok bo. Hingke obo tam sanani obo beparo. Khe sana muchungo police rok to samung saktarwi no khai tongo. Hingke masa musu je abo kwcharo je thepaya, kisa tamungwi thepaya, kisa kom misa jotono to soman kwrwi joto borok to hai phano baksa ni kisa kosto tongo, hai wngwi tongo. Aboni bagwi de wngkha saimaya. Amhai nwng sai mano thepana to nango, abono saka mask to chwng use khaina nango. Tawi virus ni jorao. Hingke abono joto borokno sana muchungo mask thepana nango, hai phano tung phano chwng ma thepao. Hingke abo chini police to khaino tongo samung, je chini authority ni hoite chwng je order tei chwng rule tei khaino tongo. Ang aswk sana muchung ta. Hingke sir bumung tamo khe nini sir? Ani bumung khe Ajoy Debbarma. Belai hambai sir.